Dobry dzień, witam wszystkich słuchaczy portalu Moje Strony. Mamy taką urba na nową serię. Wiemy wszyscy, że kaszebska kultura i uwernota w wielkim dzielu epiresa o historia. Wtedy jest taka urba w moja i też myślę, że całej redakcji, żeby stworzyć taki kalendarium wydarzeniów historycznych i co tydzień dawać taki miły dzylek tego, co w historii w danym tygodniu się wydarzyło. No i tu idzie o to, żeby tak łeglowo pomierzyć sprawę przedstawiać takie najważniejsze, subiektywne najważniejsze wydarzenia z historii całego pomierza, nie bluste kaszepści, ale łeglowo pomierzyć sprawę. No i tu takie rzeczy jak na przykład pismienizna historyczne, znaczy z wydarzenia z polityki, kultury, gospodarki. No a jest mało o konkretnych ledzach, na przykład datę śmierci czy urodzenie, to nie będzie taci dla nas najważniejszy. No i takim łeglowym spłedlim do tego jest książka Felixa Siqueira, jaka się ukazała 20 lat do wslydu. Kalendarium kaszubsko-pomorskie. No i w opiarcim tym, a też w opiarcim sznekrowani w rozmaitych innych źródłach, publikacjach mamy przerechtowany taci pewno najciekawsi wedle naj i najważniejsze daty. No i każdy 7 dniów to będzie jeden dzylek, jeden osobny dzylek. No i żeby nie gadać wiele więcej, bo ten pierwszy dzylek będzie pewno dość długi, bo na początku roku wiele się zajało. Wtedy pierwszy dzyl od 1 do 7 stycznia te najważniejsze wydarzenia i chronologicznie wedle dniów i później wedle roków. Wtedy mamy 1 stycznia zacznijmy. No i tu jest dość wiele, bo mamy wydarzenia też kulturalne, ale też inne. No i pierwsze wydarzenie to 1 stycznia 1869 roku w Pelplenie ukazał się pierwszy numer Czundnika Pielgrzym. No jego załóżcą i pierwszym redaktora był ksiądz Szczepon Keller. No i to jest bardzo ważny czynnik dla polskwesce i pewno też kaszebskwesce na Pomorzu łesoblewie podczas zaborów. No i wiele kaszebów też bardzo chętnie czytało tą polskojęzykową gazetę. Później w 1921 roku w Gredządzu ukazał się pierwszy numer dziennika Głos Pomorski. Też to była dość ważna gazeta, to był organ pomorski Hadecje, czyli chrześcijańskie demokracje. Kolejna naukowa sprawa z okresu międzywojenowego w 1937 roku z Tornia do Gdyni został przeniesiony siedba Bałtyckiego Instytutu. No i to była założona w 1925 roku największa naukowa organizacja zajmująca się Pomorzem, jaka istniała w międzywojennowym czunze, no i ona jest też do dziś dnia. Po II światowej wojnie w 1951 roku w Gdyni powstały polskie oceaniczne linie, czyli polskie linie oceaniczne. To był największy armator w Polsce po II światowej wojnie, a istniały do 2000 roku. W 1 stycznia też Chile miejscowościów na Kaszebach dostało garstki prawa, między innymi w 1967 roku Ryda we wejrowskim krizu i Kampice w słebskim krizu. Później w 1973 roku również też Jastarnie dostała miejsce prawa, a w 1989 roku Żukłewe. No też z innych sprawów, takich bardziej można rzeknąć kulturowych, Chile muzeów zaczęło dzejanie 1 stycznia oficjalnie. No i na przemian w 1970 roku na spłedlim etnograficznego parku Teodory i Izydora Gulgłewskich w Eldzidzach powołano Kaszebski etnograficzny park. 2 lata później, w 1972 roku w Betowie powstało Zapadno-Kaszebskie Muzeum z siedzibą w Pokrzyżackim Zumku. No i też w 1983 roku powstało Muzeum Miasta Gdynia.
Też takim ważnym, myślę, wydarzeniem w 1995 roku było Łebiancy przez Kaszebsko-Pomorści zrzeszeni administracjowi emerytyczni zarządu nad Kaszebskim Ledowym Uniwersyteta we Wieżach. No i też myślę, że tak, dość ważne wydarzenie, na jakie się do dziś dnia powołujemy w 1999 roku. Na spodlim uchwylenku Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej powstało Pomorskie Województwo, jakie zrzeszyło wszystkich Kaszebów mieszkających w Polsce. Wtedy od tego czasu wszyscy Kaszebi mieszkają w jednym województwie. No i jeśli idzie o 1 stycznika, no to mamy końc. Wtedy 2 stycznika jest też mniej tych wydarzeniów. No i tu zaczynamy z średniowieka. W 1274 roku książę Mscewoj Dredzi nadał cystersom w pogódkach Kuele Skarszewów jest Pelplen z całym Łekwelim. No i 2 lata później cały klasztor został przeniesiony, ta siedzba do Pelplena i od tego czasu mamy gedumę w cystersach z Pelplenu. W 1377 roku umarł Kazimierz Szczeceński, zwany też Kaśka Słupskim. To był wnuk polskiego panownika Kazimierza Wieldzigłe. No, to śmierć wydarzyła się podczas oblężenia Złotoryje. No i to był też koniec nadziejów na mocniejsze sparłączenie zapadniego Pomorza z Płocką, bo to był książę Słupski z dynastii Griffithów, no i też wnuk króla polskiego, jaki miał być też następcą polskiego króla na polskim tronie, no ale to się również nie udało. Wówczas tak pozwanego potopu szwedzkiego w 1657 roku też 2 stycznika polskie wojska dobyły nad Szwedama, no i tam polską armią dowodził Stefan Czarnecki i to było pod Chłenicami. Później wówczas Zyblerów w 1814 roku do Gdańska weszły presci i reszci wojska w plac wojsków francuskich, jakie wypuściły chudzy Gdańsk. No i tym samym zakończyły się bitwy z Francuzami z Napoleona na Gdańskim Pomorzu. No i też 2 stycznika 1976 roku w Człuchowie powstało regionalne muzeum. 4 stycznika w 1769 roku wojska Konfederacji Barści dobyły po bitwie pod Bydgoszczą. To można rzeknąć, że w pewnym sensie jest to wydarzenie pomorskie. W 1927 roku masowiec SS Wilno, jak na pierwszy polski łekrant, wpłynął do portu w Gdyni. Jeszcze podczas budowy Gdyni już wtedy wpłynął pierwszy łekrant. 6 stycznika w 1341 roku choć niechterne zdroje podają też, że miało to plac 1 stycznika, tak do końca nie wiemy, no ale pewno bardziej prawdopodobnie jest 6 stycznika. Lamberg dostał mistrz prawa, stał się garda. W 1666 roku nad Gdańską Zatoką była taka, wedle legendy, 2 orły się brutalno biły. No i od tej bitki je pozwał orłowo, czy wtedy dziel Gdynie dyzdniowy. No a w 2005 roku 6 stycznika weszła ustawa o narodnych etnicznych mniejszyznach i o bindowym języku kaszebskim. Od tego czasu kaszebski ma oficjalny status języka. No i ostatni dzień z tego pierwszego tygodnia, 7 stycznika, i tu mamy plus jedno wydarzenie z Łekweligłe Pomorze, bo w 1831 roku urodził się Heinrich von Stepan ze Słupska. No i to był człowiek, jaki wymyślił pocztową kartkę. To dzięki niemu dyso możemy wysyłać kartki na święta albo inne leżności. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień.